Parhitean nami mandapothon raja i, asa las ma roha, asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua, asa tintin ma na tinopa, holom las ni ruma. Tung songon pe raja nami na botobotot nami tu raja i, las Debata Debata ma manambai angka pasupasuna. Ima tutu. Sasadu solu satu bontean na Tigaras, toho na nirondang ni bulan. Leleng ma hita mangolu, jala horas, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Ima tutu. Jala hita ma mangolu. Unang ma jolo, jolo pasahat hami ma tong dengke nami. Baru pasahat hami. Boru nami, baen hamu dengkemuna, anakmuna naung gabe hela nami. Dung songon i ma nangkin na pinasahatmuna turuturu ni sipanganon tu hami hulahula marga Manullang, nunga mansai las roha ni badan nami, nang mardiadia nang tondi nami. Amangboru, ro ma hami tu hamu, pasahathon dengke, dengke na tio, dengke sahat, dengke simudurudur. Amangboru, tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami di hamuna raja ni pamoruon nami, marga Tamba, didok natuatua, tintin ma na tinopa, holom ma na sinuma. Songon i pe boto ma tu hami, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Ima amangboru dengke tu hamuna, on ma manggohi namboru ate. Dos ma ia. Acara apa ya? Jadi songon i ma asa tapasahat. Na toras ma iboto boru hasian, dohot amang hela mamboan indahan na las dohot dengke na mokmok, dengke sahat, dengke tio, di naung dijalo hamuna pasupasu sian Tuhanta, anggiat ma tu tonga ni hula, anggiat ma tu joloan on, gabe ruma tangga, di toru nami, lumur ma mula Tuhanta. Tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami tu hamuna hela nami dohot boru nami, didok natuatua, tintin ma na tinopa, holom ma na sinuma, songon on pe Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ai do na. Ima tutu. Jalan, jalan, jalan. Pasahat hami ma tu hulahula nami. Tulang Sibuea. On ma dengke pinamboru. Ama Junior. Namboru, Ama Junior. Oh. On ma dengke tu bapakna, bapakna Martino. Ompu Sandro. Iya, Ompu Sandro. Hah? Baru dengke ma on. Ama ni Panni. Pariban. Ompu Sandro. Pariban. Na bintur, na binsar do, na binsar, kan? Tulang Siburian. Berarti Tulang Siburian. Jalo ma boru dengke simudurudur on. Angkup ni ulos sigodang rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamu na dililiti andormu. Sai marrabui ma inang parsaulian di hamu, marsianjuanjuan ma hamu. Boruku hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholom Holan ho do hasian na hot di rohangki. Holan ho do ito pasombu siholhi. Sadari so huida ho malala rohangki. Satongkin pe ndang ra paudot ho. Ganggu pikiranki. Uli ni rupami suman do tu parangemi. Burjumi ma ra ito so manang tu Asa tapasahat anggaran dasar. Songon i ma tuan ni tamba Kota Madya Medan. Anggi anak nami, manang di nami si Super. Nian, berarti besok kami besok nara pakai anakku. Ama ni harapan namanya terkenal. Jadi, di sono dulu hari. Sementara ini pun kata bantuan dalam kata pun kepada Bapak. Songon i ma sakomunitas Kota Madya Medan. Ala ulama secara nanti. Tentu, ikut tentang masih tahu masih cepat. Dulu, anggia, las do roha nami, las do rohanta saluhutna. Manjalo pasupasu pardongan saripeon di ari sadari on rap parpunguan. Las do roha nami disi. Alai harus sada do bona nami tu ho. Molo marjanji ho tu hami na sadari on, boi do diubah ho. Janji bisa diubah, molo sama-sama hita berdua. Karena manusia biasa. Alai aha do janji na so boi diubah, na marjanji ho tu Debata, di jolo ni na torop, aha ma i? Nga pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangan. Apapun ceritanya, susah, senang, gimana pun keluhannya, tetap tidak akan bisa terpisah. Asirang banget, ya, bisa kosong kita, kamu sudah. Jadi, ho do anakku, membentuk dirimu jadi natuatua. Molo ni ma songon i, alai bentuk ma ho seorang kepala rumah tangga, gabe natuatua. Tidak? Jadi, asa dohonon nami ma songon na dohonon ni matua. Tubuan laklak ma tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamuna dohot parumaen nami, tubuan boru donganmuna ma na sahat saur matua. Ida tong. Dung marpinompari hamuna, martangiang do hami tu Ompunta Debata. Pinantikhon hujur ma tito tu bibi ni tapian. Tu dia anakku mangalangka dohot parumaenku, disi ma hamuna dapot angka parsahian. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma di rondang ni bulan. Leleng ma hamuna mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, tongtong ma hamuna didongani Tuhan. Hupasahat hami ma saluhutna on, sahat gabe ma, sahat horas gabe. Manang songon dia pe annon, anggaran dasar sapunguan i, baik sapunguan ni Kota Madya Medan, tamba Kota Madya Medan, baik Pasar Dua Bolas sekitarna. Asa dohonon ma songon na dohonon ni natuatua, asa tintin ma tinopa, hodong les ni ruma. Songon dia pe annon anggaran dasar na hona pasahat, sesuai na tatentuhon Amanta Debata ma. manggenapi. Ndang adong be antong. Di hamu raja nami, hamu angka biringta on, parkenten nami, biring on patui hamu. Hita ringot ni panumpeonmuna di hami. Horas ma, horas. Jadi dison, jadi nunga unang hami, inanta, ima raja, amanta, Batak. Jadi, dosa hita, ala na unang hami, Ya, ya. Jadi, ya, sian magulang na husangkan di bangunan, na nami, nami, Jumolo tapuji Tuhanta, dame na sumurung, tajago las ni roha sian Amanta Debata, pasupasu hita, di ruhut ni adat di angka na marhula na marroha. Tarlumobi tiniptip sanggar binaen tu hutuan sinungkun marga Binoto Tampubolon. Ia godang mangkiningan do tutu sian hamu na marga, Tampubolon pe ma rohana. I ma tulang ni hera tong manang bere na adong marga Sinaga. Marga aha, tema? Badulang. Mauliate ma di lega-lega tutu hita, hutubi hita marga. Boi ma rap palas tutu marga Sinaga dohot marga Badulang. Marhitehon angka na hinahuguonta i, angka na pasupasu ni Debata do. I do na nidok ni angka na tua-tua, boru ni ise pe ialah gabe boru ni tulang. Ala gabe ma hita tutu i pasupasu ni Debata ma i. Ala ro di ari na saut i, i ma raja ni paruhon nami marga Tamba ma na boto hamu hulahulana. Denggan-denggan tutu nang di uli nami nuaeng marga Badulang. Boi dijalo hamu songon sinamot ni borunta i. Asa tarida hita mulai sadari on. Sisada boru taringot di borunta i, molo pe hamu pangindo, hami masirengkun. Molo hamu di jolo mangido mahariaon. Anggiat ma dipasu Debata sinamot ni borunta i. Tangiang nami tu anggiat ditangiang Amanta Debata. Pahompum ma i mulai di bagasan sadari on di na ro rumah tanggana. I ma tarlumobi di hera i dohot di bere nami on. Las roha nami anggi doli. Tarlumobi di dainang nuaeng dison. Ndang boi dipasahat hamu sinamot ni borunta i. Adong do hea i pindo hami songon hata ni na tua-tua. Agut ma tutu na marhambu, dolok ma na marrobean. Horas ma hami hahadolimuna na manjalo sinamot ni borunta na pinasahat ni angka doli tu gandana na mantong hamu tongtong na marrobean. Balintang ma pagabe na tinodotahuan. Arinta ma mulai di bagasan sadari on marga Badulang dohot marga Sinaga gabe anggiat hita tongtong rap marsipaolooloan. Tarlumobi di namboru nami. Namboru, molo hami dison angka hulahula sada do hami. Ndang adong hea hami pinompar ni ompu nami Toga Sinaga. Jala anggiat hami di angka na ompung i do tong dijalo hami. Molo pe na ro parserahan on hami sada do pinompar ni ompunta Toga Sinaga, namborumuna. Pasahat ma tabi nami on tu angka keluarga na so boi ro sian Kota Pasogit manang sian Samosir tu angka amangboru nami marga Tamba. Alai adong do hamu amangboru nami dison, las roha nami na mangulahon las ni rohanta on. I ma na tajalo sian Amanta Debata marhitehon na huipahohom. I ma bere nami on nuaeng, anakhon on tutu on. Na gabe mangalap boru on, toho do boru Badulang. Alai adong do hata ni na tua-tua na mandok, berengku, tarlumobi naung di bagasan sadari on boru nami, boru Badulang. On pe jabu i tong do marbulang-bulang. Boru Badulang pe hoi di jolo dipangido boru Sinaga. Tong do hohom boru ni tulang. Boru Sinaga do hohom di tonga-tonga nami. Pos roha nami, sada ma juga hamu rumah tangga i, media pe angka mangulaga. Asa las roha nami angka mangulaga. Ulang, i ma tandana hami mangido patas mangido hami ma sibaen. Adong dison sian parhalado on, i ma bere nami on, hami ma tulang sijalo di 500. Olo do boi dijalo hami. Las roha nami na pinasahat ni amang dohot bapa, sinamot na dijalo nai, sinamot ni manang korme. Anggiat ma tangiang nami tu Amanta Debata. Dipasupasu ma rumah tangga mulai sadari on di na mamungka sahat ro di na matua, sai hatop ro di na tolu. Asa anggiat tarpasupasu di angka pangidoanta. I ma hata ni hami di jolo, di bere nami, bere nami nang dohot boru nami. Laos i ma namboru, tu jolo hata nami ala dumpak do nuaeng di bagas tingki on. Andor haluka ma tu lombu, andor hatiti ma tu horong. Nang pe boru Badulang, tong do boru Sinaga, sai sian on ma tong baen pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnini. Amangboru marga Tamba, binsar mata ni ari, nang ma songon bulan, tangiang nami tu Amanta Debata, hami hulahula Sinaga, ditangiang hami nami. Hot ma i arina, gabe ma nang di hamu. so ra huboto, pertangiangkononmu do i asa na gabe rumah tangga na hasea. Di jolonta nang di jolo ni Tuhanta. Songon i on, adong ulos dan arani, adong ulos na gabe, adong ulos na gabe. Holan ndada tu hami, Katarhela. Sambagas, Pak, sambagas. Alana siaran langsung do on. Bereng hamu annon jam 3 da. Jadi lebih dewasa lagi. Dari kami semua, dari aku sama Sarah, mengucapkan selamat buat pernikahannya, semoga bahagia selalu dan cepat kasih kami keponakan. Momongan, olo, olo, olo. Maranak marboru. Kami cuma bisa kasih kenang-kenangan sama kakak. Maafin kakak, cuma aku bisa bantu. Jadi ini yang bisa kami kasih dari kami berdua. Semoga kakak bisa menerimanya. Buka, mau dibuka apa dipasang begitu saja? Katakan sejujurnya. Ada apa, umpama kakakmi? I do. Dulu kita mau, dia mau sih. Masuk ma tu dolok Amarae. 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 Kembali ke tempat, Inang. Amani Erikson. Kembali ke tempat, Inang. Dia lulusna. Pamarae. Paraman. Siucapkan do na bona bersiap-siap. Masuk, masuk. Masuk, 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 masuk. Pasang. Paramang tua. Paramang tua, lina paramang tua. Paramang tua, paramang tua. Paramang tua, lina. Dia ada paramang tua. Ompu Santo. Ah? Nama raja nami. Akhirnya, Tuhan yang tuju. Terima kasih buat kawan sekerja kami. Jadi, kita terus sama-sama dulu. Siap. Bapak udah indah, apa bapak? Kan lain. Ima, dinas ni roha nami, pas, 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 pas. Sehingga sifatnya, ya, saya pikir saling pengertian di rumah tangga ini. Tenang, menang, ketika ada pendidikan tahun-tahun. Iko kamu pendidikan tahun di rumah tangga, menang, nah. Sudah. Sudah. Ya.